Yusufor kahani, 3 lombóror part. Ruthi banoiya edde anguror roc áñçoiyar cóppon. Yusuf ziyólot accíl dé októt mabut íbar fúañti accíl. Ziyólor soñidare Yusufor solasol dekkí íbattú Yusuforé gom laiggíl. Edde íbaré oinno hodi ókkolór zimmadár banail. Ek din duizon noya hodi ziyólot aiccé. Kiyólla hoilé ítara Feruwanottú guccá uçé dé héndilla ham goijjé. Ar ítara óilde Feruwanor ruthi banoiya edde anguror roc áñçoiya. Yusufe ek din noya hodigúnoré ferecanit deikké. Toi íbaye fusár goijjé dé, tuáñráre saité aijja ferecanit ká lager? Ítara íbaré zuab diyé dé, añára dunízone cóppon deikkí, edde hé cópponnún báñgi di fare dé héndilla eçé honókiyé nái. Yusufe ítararé zuab diyé dé, añáre tuáñrár cópponnún hoó, Allaye íin báñgi di fare. Anguror roc áñçoiyówa foóilar cúrut zai hoiyé dé, añár cópponot aññí tinnó dhéila wóla eggúa angur gas deikkí. Dhéilat mazé holi aibár fúañti fúañti fúl dóijje, ar híinor horágun fagiyóre angur óigilgói. Feruwanor golócco añár átot accíl. Aññí angur loi Feruwanor golóccot anguror roc gali diyí, ar golócco Feruwanoré diyí. Allaye Yusuforé modot goijjé, zeéne Yusufe cópponnán báñgi di fare. Yusufe hoiyé dé, tinnó dhéila híin óilde 3 din. 3 dinor bútore Feruwane tor ham toré firai dibou, ar tui yá uggwar anguror roc áñçoiya óibi. Yusufe anguror roc áñçoiyawáre Feruwanor muúntu Yusuforé monot goríbolla hoóil. Aró hoiyé dé, añáre Híbrani zagattú bola zuri eçé ainné dé, aññí ziyól háçibar kessú nógorí. Baade ruthi banoiyawáye íbar cópponnán hoiyé. Íbaye hoiyé dé, añár matár uore tin lai ruthi accíl, ebbe uoror laiyót sáikka ruthi accíl. Híin accíl Feruwanolla. Montor faik ókkol añár matár uottú ebbe uoror laiyór ruthigún hái felail. Yusufe hoiyé dé, tinnó lai óilde 3 din. 3 dinor bútore Feruwane tor matá haçi felaibóu, edde toré gasót thaki eribóu, ar faik ókkole tor gusso háibou. 3 din baade Feruwanor zormodin aiccé, ar Feruwane yá uggwar ham goróiya ókkolólla mela diyé. Feruwane yá uggwar ruthi banoiya edde anguror roc áñçoiyaré héçe házir óibolla hókum diyé. Feruwan edde yá uggwar zormodin falon goríbolla zetará aiccé, ítara beggúnor muúntu házir óibolla ruthi banoiya edde anguror roc áñçoiyaré ziyólottú hálas gorí diyé. Feruwane anguror roc áñçoiyaré maf gorí diyé, edde ítar ham ítare firai diyé. Baade ruthi banoiyawáre haçi felaibólla hókum diyé. Zendilla Yusufe cóppon báñgi diíl, héndilla borabor óiye. Anguror roc áñçoiyaye zettót ítar ham íte firai faiyé, íte Yusufor baabute ebbe foórai felaiyé. Edde Feruwanoré Yusufor hálotor baabute kessú nóhoó.